Ил Дархан Егор Борисов анал ыйааҕынан былырыын уус устарга наука аччыгый академията тэриллэн турар. Оҕону наукаҕа сирдиир кыһа иһинэн 36 салаа тэриллэн, оҕолору тиһиктээхтик дьарыктыыллар. Бүгүн Дьокуускайга науканан дьарыктанар оҕолор ситиһиилэрин көрдөрөр быыстапка арылынна. Манна олоххо-дьаһахха табыгастаах үөрэнээччилэр мындырдаан оҥорбут үлэлэрэ уурулунна. Итини тэҥэ оскуола иһинэн үлэлиир техническай пааркалар опыттарын билиһиннэрдилэр. Бэлиэтиир буоллахха, наука аччыгый академиятын иһинэн сылга ортотунан 3 тыһыынчаттан тахса оҕо билиитин, көрүүтүн кэҥэтэр, естественнэй, техническай салааларга быйылгы үөрэх дьылыттан гуманитарнай хайысха эмиэ билиннэ. Урук холобура физико-математическое направление өттүнэн күүскэ буоллахпытына, билигин бу Малая академия наука буолуохпутуттала наука бары хайысхаларын үлэлиибит. Эбии холобура биһиэхэ атын кафедралар бу соторутааҕыта гуманитарный наука кафедрата арыллыбыта, өссө инники атын кафедралар арыллаллара күүтүллэр. Оҕолор заявка беренде бэйэлэрэ биһиги семинардарбытыгар кэлэн үөрэнэллэр. Ити шаг инникигэ хардыы, шаг будущее научно-практическая конференция түмүгүнэн рекомендацияламмыт оҕолор, ону таһынан ситиһиилээх оҕолор эмиэ биһиэхэ кэлэн дьарыктаналлар.